Assalamualaikum teman-teman. Aku akan membuat mobil mainan ekskavator lagi. Dan sekarang bahan-bahan yang kita butuhkan ada banyak. Kita langsung mulai ya merakitnya. Nah, pertama kita butuh rangka ini dulu. Terus ambil obeng, satu baut. Ambil ini juga. Lalu kita pasang di bagian sini. Apanya itu? Ini untuk pengemudinya duduk. Oke. Nah, sekarang kita ambil satu baut dan pasangkan di bagian bawah ini. Nah, ini udah dia pasang. Lalu kita pasang ini penutup di atasnya. Nah, ini kalau ini tidak perlu baut. Terus lalu kita pasang bumper bagian belakang. Nah, sama seperti tadi, ambil satu baut lagi. Pasang dulu ke obeng ya. Kalau yang di bawah mah pasang dulu ke obeng. Lalu baru kita itu masukkan dan putar-putar. Kencangkan. Ya, kencangkan. Nah, sekarang kita pasang penggalinya ini. Penggalinya kita pasang dulu ke bagian pasangannya. Lalu kita ke bagian depan ini. Ambil satu baut. Lalu kita kencangkan lagi. Ini agak susah. Nah, ini udah dikencangkan. Karena udah dikencangkan, ayo kita pasang ban. Pertama ambil ban dulu, lalu pasangkan ke bagian sini. Ambil baut, masukkan ke lubangnya, lalu kencangkan. Nah, ini udah kencang. Kita pasang satu lagi. Kencangkan bautnya agar bannya tidak lepas. Nah, sekarang kita pasang di bagian sebelah kiri. Kencangkan lagi. Nah, satu lagi bannya dan ambil baut, masukkan ke lubangnya dan kencangkan. Nah, jadi ini sudah jadinya ini. Oke. Udah dulu. Assalamualaikum. Dah.